Helo bawb su'mai! Wel, dwi wrthi yn gwneud fy ymarfer corff dyddiol, ond o'n i eisiau neidio'n sydyn ar hwn i ddeud helo wrthoch chi ddilynwyr Dysgu Cymraeg efo Enfys ac i ddeud hwre achos o'r diwedd mae'r cyfyngiadau, restrictions, cyfyngiadau, yn cael eu llacio, loosen, llacio, felly llacio cyfyngiadau. Da, hwre! O, oi! Excuse me, 2 metres please, 2 fetr. Lembo. Lembo. Idiot. Lembo. O, dwn i'm. Dwi jyst yn teimlo fel mam ofnadwy weithiau. Na, ti ddim. Ti'n fam gwych. Ti'n o hyd yn chwilio am pethau neis i um, uh, entertainio? Difyrru. Diolch. I, dif- i ddifyrru nhw. Ti'n mynd â nhw i'r traeth ddoe? Mi es i â nhw i'r traeth ddoe, do. Ac oedd Mali ar ei ffôn yr holl amser, heblaw pan nath hi weindio Cai fyny'n llwyr, nes bod o'n crio, ac oedd rhaid i fi adael mewn hanner awr. O'n i jyst yn meddwl 'sa gweld y môr am y tro cynta ers misoedd, oh, jyst i neud lles i ni gyd. Mae hi'n gyfnod anodd iawn, a ti'n neud mor dda. Ac i gyd ar ben dy hun, cofia. Maen nhw'n blant lwcus iawn, iawn. Diolch, Nick. Ti wastad mor gefnogol. O, clyw fi yn cwyno. Sut wyt ti? Sut wythnos ges di? Wel, dwi wedi bod i'r optegydd, felly roedd hyn yn antur. Ia, cyffroes iawn. Roeddwn i wedi meddwl gyrru i Castell Barnard i checio fy ngolwg, ond nes i penderfynu mynd i Specsavers yn lle. Waw! Fatha pum munud yna hedfan, do? Reit, nôl â ni i'r dosbarth. O, Enfys? Ia? Uh, cyn i ti fynd, wyt ti, um, Wyt ti wedi gwylio fideo gwaith cartref eto? O, sti be, ath hi'n ben set yna i wythnos 'ma, felly na, dwi'm wedi cael cyfle, ond dyna'n union be da ni'n mynd i wneud rwan. Be? Wel, ai di nôl yn dosbarth. Iawn ta, felly nesa, yn wahanol i'r arfer, da ni'n mynd i wylio'ch fideos gwaith cartra chi gyd efo'n gilydd, iawn? A wedyn gawn ni ryw drafodaeth fach ar y diwedd? Sori Enfys, sa i'n meddwl mae fideo fi ddim yn dda i ddangos i bawb. Nick, dwi siŵr bod o'n ardderchog yn nabod chdi, a diolch i chdi am wirfoddoli fi'n gynta. Na! Na, go iawn, mae e ddim yn Please don't show it! Paid â poeni, sneb yn mynd i dy feirniadu di'n fama siŵr. Falle ti'n hoffi fi hefyd. Felly os ti moyn, hoffi ti cael diod gyda fi rhyw noson? Neu rhywbeth? Dros video call yn amlwg. Oce. Na ni. Dyna fy ngwaith cartref. Dim yn ddrwg, Nick. Um, ambell i uh, gamdreigliad, uh, fy ngwaith uh, cartra, cofia'r treigliad uh, trwynol a um, y geirfa newydd, uh, cyfnod clo, um, galwad fideo. Uh, ia, paid â bod yn uh, ddiog efo hyn. Nawn ni uh, edrych ar un uh, Julie nesa. Um, yeah. Oh, esgusodwch fi, dwy eiliad. Hen dro, Nick. Dyna siom. Paid malu! Iesu Grist Mali! Gad lonydd i Cai! Roeddwn i'n meddwl roedd hyn yn rhamantus iawn. Ie, yeah, diolch, Julie. Cofia, Nick, mae bran i fran yn rhywle. Mhm. Sori pawb, ond mae rhaid fi orffen y wers yn fuan heddiw. Iawn, Enfys, dim problem. Hwyl fawr.